Аҟәатәи арратә ҵараиурҭаҿы ҳҭыхрақәа мҩаԥаҳгон шьыжьы инаркны хәлаанӡа. Актәи азбжа азаҳкит аҵараиурҭа аҭоурых, аҩбатәи акурсантцәа рымшхәаԥштә. Распорядок дня, начиная от подъёма, который у нас в 6:30, до отбоя, расписан поминутно. Начинается всё с подъёма, с проверки личного состава. Мы их отправляем на физическую зарядку, затем они прибывают сюда в расположение, занимаются уборкой территории, расположения, затем построение у нас в 9 часов, поднятие государственного флага, и мы отправляем их на занятия. В зависимости от дня недели, по утрам в течение 30 минут мы проводим политическое информирование и тренаж по строевой подготовке. В вечернее время это спортивно-массовая работа либо воспитательная. Равняйсь! Смирно! Равняйсь в середину! И сердце не прятал за спины ребят. Летят самолёты, и танки горят. Так бьёт её комбат, её комбат. Акапитан Алхас Џьиба Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа деиҳабуп, занааҭла дтанкиступ. Далгеит ԥшьышықәсатәи Казантәи атанкистцәа рҵараиурҭа. Илеишәа џьбароуп, зегьы арратә ԥҟарақәа ирықәныҟәазароуп. Рота, приступить к третьему часу занятий! Сынтәа Аԥснытәи арбџьармчқәа 25 шықәса рхыҵуеит, арратә ҵараиурҭа 17. Иазгәаҭатәуп, аушьҭымҭацәа арбџьармчқәа рҿы рыдагьы аусурҭатә ҭыԥқәа шырыԥшаауа егьырҭ амчратә усбарҭақәа рҿгьы. Ажәакала, аҳәынҭқарра зыда ихәарҭам акадрқәа ахьеиҵарааӡо ҵараиурҭоуп. Четыре курса, которые обучаются в нашем училище, они по специальности, у них боевое применение мотострелковых подразделений. Наряду с этим они получают гражданскую специальность, это менеджеры по управлению персоналом. Но от нас не зависит специализация и количество обучаемых. Каждый год приходит к нам приказ министра обороны, где чётко прописано количество необходимых для вооружённых сил и ту специальность, по которой мы их должны обучать. Нона Тураԥҳа арҵаҩцәа дыруаӡәкуп, акыр шықәса инеиԥынкыланы ара аус луеит. Лара лажәақәа рыла, акурсантцәа рҵара аҩаӡара бзиазарц азы иаҭаху амаҭәарқәа зегьы рхысуеит. Идзырҵо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа роуп. Арра иаҵанакуа амаҭәарқәа рызҭо Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа роуп. Абыржә ҳахьыҩнало ауадаҿы алекциа ирзаԥхьо арҵаҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥхьоит алекциа, аԥышәа ду рымоуп. Шәааи ҳарҭ. Встать! Смирно! Вольно! Садись! Ирыдыркылоит аԥышәарақәа ԥшьба: абаҩрҵәыра, аҳасабра, аҭоурых, Аԥсны аҭоурых, аурыс бызшәа, адиктант ҳәа. Аԥышәарақәа алкааны ибзианы изҭаиз урҭ зегьы иахыԥхьаӡалахоит арратә ҵараиурҭа. Арратә ҵараиурҭа ианахыԥхьаӡалаха, ԥхынгәы анҵәамҭазы мызкы иалагоит дара иқәыԥшу ар иҽазыҟаҵара. Иҽазыҟаҵара ианахыслак, цәыббрак инаркны ҳалагоит аҵара. Араҟа иахысуеит амаҭәар рацәаны, 50 маҭәар инреиҳаны. Амаҭәарқәа шоуп ауаҩытәыҩсатә маҭәари арратә маҭәари. Ауаҩытәыҩсатә маҭәар ахьы ацхыраара ду ҳарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, хаҭала акафедрақәа рҿы аус зуа. Акурсантцәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәуеит, иара убас аицлабрақәа. Ирацәоуп рҭоурых аҿы аԥхьахәқәа, аҽхәаԥхьыӡқәа. Иазгәаҭатәуп акурсантцәа рныҟәгара, рҵарадырра аҭаацәа рзы ишхәыда-ԥсадоу, уи зегьы ахахьы иагоит аҳәынҭқарра. Ирацәаҩуп ари аҭагылазаашьа иаднаԥхьало, аха арахь урыдыркыларазы арратә ԥҟарақәа урықәшәозароуп. Зегь раԥхьа инаргыланы гәабзиарала уӷәӷәазароуп: ачҳара, алеишәа, аиламгара, аиҳаб иажәа ақәныҟәара, ахахәара, убарҭ зегьы улуршароуп. Аҵараиурҭа иҭало рхыԥхьаӡара рацәоуп, аха зегьы ирылшом аҵыхәтәанынӡа анеира, имариам афицер изанааҭ аныҟәгара. Аамҭак ашьҭахь хатә гәаԥхарала аҵараиурҭа аанрыжьуеит. Имариам ар аҵараиурҭаҿы аҵара, аха сгәы иаанагоит, иҳазҭоу аҿар урҭ лымкаала иаҵшьны иазгәаҭаны иахысуа, рнапаҿы иааргоит ҳабџьаргьы, иара усгьы атехникагьы. Упор делаем, естественно, это на состояние здоровья наших абитуриентов и физическую подготовку. Сдают экзамены. Если не сдал один экзамен, он не допускается к следующему. Процентов 20 на экзаменах не проходят. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҽны Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа иаҭааит ашкол хәыҷқәа. Афицарцәа ирзеиҭарҳәеит, иагьыддырбеит арратә маҵзура шеиҿкаау, иреилдыркааит арратә техника рхы ишадырхәо. Далее система поражения бронетехники очень большая, поэтому танкисты — это смертники. Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭаҿы аҵара ԥшьышықәса ыҟоуп. Иалгаз ироуеит аҳәынҭқарратә диплом, насгьы алеитенант ичын, еихыршоит еиуеиԥшым архәҭақәа, мамзаргьы егьырҭ амчратә усбарҭақәа рахь. Ирласны арратә ҵараиурҭаҿы ирылагоит афицар изанааҭ алызхырц зҭаху аҿар рышәҟәқәа рыдкылара. Арахь иааирц згәы иҭоу ирабжьызгоит аспорт ирацәаны рҽазыҟарҵаларц. Аҵарадырра адагьы акурсантцәа рымаха-рышьаха, ргәабзиара, ргәамч ӷәӷәазароуп. Есыҽны сааҭла рҽазыҟарҵоит акурсантцәа абра, саргьы урҭ срыҵахарц сгәы иҭаӡам. Амала ари ишахыстәу сыздырӡом. Нарсуа Абыхәба, Артур Каландиа, «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәылазы».